Press kado vetum hanang litum han churulo dak kewang birta nang enapot pini hempuar nam nang gerap dun penapot elitum APHLC a nomination neli nomination paper pass pemil un pemil non ke elitum kam ke claim cetorok nang po athema la ke ki jutsi aron usi ilitum chini nang po ron kacedan inglong arat lapen kilonjia okhomia tum lapen adivasi tum an ihi dopet nang po lapen non dopet lo lapen ahi kaprek anatuke keci atu la so aron non ilitum akhei lapen along ri kacerai aphan la soron cedan pemenang po pinipen ke lapen nilitum ki puji esondo non our side ended po athema laga urgent election commission of India pen code of conduct do's and don't po ke claim nang ji ke claim nang ne po alam dak itum panang pilo la solong number 1 a paragraph along the top like announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones etc which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Daki pula puhelo concession kipi damane nang tum kuan kipi nang yi 100 pharo kipi nang yi do phokep anang pichot note pelapusan na program lapen arni sihat ilitum a chief minister kaningje tekang ration card lapen ke Orunodoi ke do atum an aphan ke ason ki pipe joy pik po walam la he hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct kan sikaning jil la si la ke son ke jokta la ruling party atum paning jelong nang ni ap ruling party atum ning jelong li pusila dakepu akapre ka tom han pupe ba akapre ka tungge tungge sanction da un eda jikadi la po alang litung sanction un ke la si alang litung phan la ke ningje long lik la ke usi la ke illegal lo la ke aron re alam lo usi dak kaningje paningje long nang ni non ningje warat jong si BJP tum ningje warat lo te ilitum khang dun ve nang po la pen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made. Review by political executive like minister atum hai hui EMC MAC MLA MP atum hai hui lapen ke processing of beneficiary oriented schemes even if ongoing should be stopped till completion of elections. La processing election processing application hala application ka submit tang tu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atum a application ta non akam and edit nangji la election tang te ticket pusidak ke tok do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atung kam ke claim tang contract work pin ni halai hui ang sita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abangke lake election tang de tike claim long lik nang jite pudaga pudo
commission la election commission a permission and vek nang ji jong si urgent upai we la ke claim vek nang popular tante la son ke dukok ti tia pot earthquake do ji mene la pen common ke the do disaster a son chini un e aprang pen chini ne pin pen akisum son do ji mene pot son hut ke pinangi tema seta la bang ke commission pen election commission pen a permission nang vek ji. These include works under the Member of Parliament, Rajya Sabha members, Local Area Development Fund for MLAs, MLCs, Local Area Development Fund, MLC, pulote lage Member of Legislative Council, pulo non-dak ilitung ke MAC ason po, MAC, CMEM atum anta, hang a scheme ta non-peklem long nang ne, lapen nitung son ng people son a scheme ng sanction po puke asap ta alang litung ning je long lik a power la son a power kido atu ka sanction a power kido atu non ilitung independent kitur ke hai helang atung ke laga power ave ilitung ke la ke la itu man ning je nang ni pupe seta alang litung power kido atu man ke la ke ning je long lik la dak la hello ke to. However, if a work has actually started, that can continue. La kam ke claim bom abang ke dak tipugel. These works can start only after the completion of election process. La ke claim bom akam anta election tang det an si claim bom chot nang ji puya. Darage pu. La si la so lama bang non itu masih EM atau monta lapen ke MLA lapen MP atau lapen ke minister chief minister tentang ningje haji alang litung jak kong do pot non namat ke las election ke chupe haji apan undue kopul maho undue opportunity alang litung ke en lo lake lasi lake undue opportunity mane ke long le det nang ji opportunity long le net nang ji our side alang litum la so our side ke en lo lake chok che paning ye long nang ne pu ta ke pu la hello la pen non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se ke chedan lake ka chelle ma kam kali aja ka tum ke election ke thur pan si ma tha chot election ke hai po arleng ke the che plan po pan si ma tha chot arleng ke the kali law tingke MLA MP minister chief minister kado enta government servant lagi itong government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban ilitum non nilita sarkar public atum aban sige cheplang dunjia phansi non election ki thur kopi pondo aban athema public atum ke kadu gowe man ke delhi ki dam rake claim dam ji un la si ilitum ing vai lo nilipana ing vai non pulo na ing vai lo te ni high debt lo te alang litum ke claim kang tum kam an kon not a department na ma kopia ministry long ma kon not a hospital long ma la antar nili claim pipet nang po laki la hilo la pen claim pipet po la pen autonomous state ke long vek ye phan ke lagay claim vek po sik sidul ka pangtang vek ye phan ke lagay claim vek po lapen siksi dula jakkom kang botang pot anta kachelong tu edi dia pan claim vek po lapen ke lancot takalilang di mahasao pan MLA number kape bad dia pan lapen MP akaprek hadaki pi dia pan yung claim vek po lapen di mahasao long non ponchart si pedopok lo hadak autonomous council ka leader lo haladak la ponchart aku kape war tu pidja pan lapen aku autonomous council ke long tu vek ya pan di mahasau ta la si hadaktan ni claim vek po lapen eson alam ningduk apar ningduk alam aprang hot ke number 3 di pu SD autonomous district constituency pu si pu autonomous alam thedo non ke la BJP atom autonomous alam the bang warchor lo non ke autonomous ka leader lo itum general ha plain district along ST atum han ka reserve ateng si dak wi thurong lo la port nilitum nili hailote itum autonomous constituency ako ke long to vek dia pan claim vek po lapen do olang ke claim kam tu
development ason abatay lo ni ningji university ta West Karbi Anglong ta donangi lapen ke di Mahasau ta university donangi medical college ta di Mahasau haflong ta dovek nangji lapen medical college West Karbi Anglong ta dovek nangji non amat ke itum East Pen damlo te banga district kap jet si itum emethang district che damlong ji titi la port ilitum hatakta university lapen medical college ta donangi lapen la district ke thomang bong pharmacy kachar pharmacy school bivek nangji lapen bivek jia phansi ni liklem vek po athema itum pharmacy a school ka porhelong lepen na jok pharmacy ke do an do wai ke jot an bang ke chia tum si joy jor chok ape halatum akipu alin si itum rong asoke thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a det ke dam tang a do wai pi ni si jor varatiti la ka pa ve det ja phan dum ing long a rat pharmacy kang pulong et ja phan do wai ke jor long et ja phan neli pharmacy a school ta la do district ke thom along ta li bivek po na pen hamren ke college ave engine sumemi ki puge district headquarters pu hada college do ta ha atto ha bita ju college putin mi la si non hadata mesen college a hostel pen girls hostel pen boys hostel pen la pen principal professor atum a hostel a quarter mesen kim pivek po la bangke ke claim vek na ya lam la pen nonomat LP school do chot po ME school ka ve pen a jok LP school ke pas tang atum arta ningkan krehini ningkan kret homatum akahelo kahelo ni kilometer cap kresi an akeng benge dam nang habit aju phere meme komarnet kidnap det meme so maraphan la pot lage LP school ke do thai an ke ME school ta bivek po ha the dung aphi ke akahelo ke dam la leson ga prek la lage heno halata heno seta la bangke puan phere meme melo seta la pot si LP school ke do thai an ke ME school ke bivek po lepen hospital ke bivek po to war ka ve thai itum ha kungri piason jinam veliason lapen ke ha borpung tarapung son lapen sing hason along di po hala jolin lapen ke wongjang lapen ke ha jirka intierong lang meglu lang beri ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nelitum towara bangke silam lakpo lapen ke lan chot takalilang halada chu kukip aphan ke plung pomat karbiatum nang kathuruk amat la congress lapen BJP atum karbiatum a polling station lapen karbiatum a school anta dak long nit lapen silonia long van lak amat halatum non ke vote nang epidunji aphan school nang dunji aphan kilometer troxy kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ke kuki ke flung pu ama karbia tum kadrong kobat do lagi ke claim dun la ke litum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum ha bang so ta aning ki thi pu ko pc dan tum dak habit ke dona po pu dak ben dam serak no dam de police nang ne po pu son si ka pa phere tu pu si pu halake karbiatum aron kachete ni det apot lo lake la pot si netum bangke non neli power long le akosita neli jerka intierong ta polling station ako pon tu det lo la pen neli hala Pherangke therong hala doctor lipson rong pieto marong ta ako polling station ako pon tu det lo la pen tarlong abangke akimi polling station ako silam tu det lo hala ka prekan ta silam dia pan itu application PF lo non election tang lo te hala anta ko pe do tu lapo son thak si along arjulong olo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station larpi lapu amethang polling station long amen ave ko nat lo ne chirita thenglong le la pot si non neli non nang litum pen ka choning rikang tum nang litum ta lam pa je thang non rong asara tum an la pen ke
servan kep atum an la pen hala kukia tum tame dimasa tum tame la pen rengma tum tame syama tum tame garo tum tame khasia tum tame langlu tum tame alang litum amen nona mache langdun serak nangi polling election office along amen che pe do serak nangi do ke do pusipu amat online pen ke claim po amat amen dak ke do nangi apot bang ha Rajasthan nang klang rong ha Gujarat nang klang rong la ke la BJP tung ka bojat lo tribal atum election ka pe vote ka pe jok long le dia phan si la ke claim lo online ke join muchot akam putan det le non su muchot akam pe pol lo na claim rong la pot la ke ilitum che chak lu nang nelo rat ke do anatum thur pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang li letik ke nang litum amen hala polling station ko nat ma ke do hala dang nang litum che pon thu serak na la ke claim serak ma silo la pen BLO tum phanta choning ri lo alang litum pheri re pin pen athema itum खेती के क्लेम अकाउंट दी अथेमा किताब लोग तक लो इंडिया के चराई पुलते खेती क्लेम पिक नंगी लापेन दुकान दो पिक नंगी पहाड़ा के तो अथे दुकान ये दो पुलते इन लोग ले थाक्सी निजी के दी लापेन के लोग ले आ थाक्सी हेम तक किमजी के दाक्सी इंगी चिपजी जोकरा नंग थारले ले लो खेती के क्लेम मुता लोग ले लोग सी इंगी क्लेम चिपजी के अंते जोकरा नंग थारले ले लो ला पोची इंडिया के चराई पुलते नॉन aru nong ching di ta nang le thule po ile tum kheti claim vek nang ji la pen ke dukan do vek nang ji dukan ka pe do long ji phan kheti ke claim long ji phan ne tum ma bang ke election ke hailo te thur pak ko claim vek wala thuke la pen ke riso o karjang atum non dak pen kat nang edo ha Chennai Bangalore Mumbai Delhi bethe kat nang lo hadak thi ta thi lo कि थियर पुम न सेवन लोग ले देत लो दो पिक लो आजार तुम पे नंग सोता चे काट लो ला सोन लग इतुम अडेट अखे के वीर काम लगे ला पोटसी ला नॉन हलदा कचों दाम अतुम फन अन डकार बियंग लोग दी महासाव अंबोंग नितुम अवर साई पी रेपो ला पेन के दुकान अखे थे के दो ये फन हार्डवेयर दुकान के दो ये फन कलर के जोर दुकान के क्लेम ये फन electricals goods adukan aphan peri ke joy adukan aphan ni tum ki pg loan sita ni tum pidet polar somar o karjang kang tang business ke claim tek atum an sita ni tum choning ri lo aphrang teng bacho be nang ni loan ke long ye phan pomat enaman mohaba anun ka pre ka phan pang ni rong la pusana kam la ke claim nang ni lo ha ki che dom phan dukan long pang ni thurong polote la ka thang da le velo sona bangi खेती क्लेम पुता अलोंग ले दो मत खेती हम बंग के चे तुम बापे क्लेम रोंग पो बंग के लगे क्लेम नंग नीलू एमिथांग सी क्लेम नंग जी लगे थेराक नंग नी लगे बंग अमेरिका अंते री हिडी के क्लेम मत हाथा कि अबिघा सी अच्छी री सी सुरी थ्रोक्सी ए दोनों मुने खेती क्लेम हदा इली तुम्हें थेंगे एक कथेराक बडी Kiduk pun nang sini dia napu ini tak duk edlon ta sita itu ngi theng thita e hai he bodi Amerika te kilometer theng the sai se ti lo da ke Israel ta la pu thak thak lo la pen an ke chohot Amerika long la pen Israel long ni tu ngi dam vek lo gai ta theng the ki up ili tu pu har lung pen la son har lung pen nang bidun kok ti lo da ke lage thesere pukali lage an te cholong si na pi hada ka an ta ave thu dak ken ti dia da ke him la pen la theng the sai se lo hada ke therak nang ni lo lage karbi inglong rat tum ke an ke tatik ti ja phan le ha ason pi pang reng nang ji chelong chai nong ka pang reng ye phan ni li tum claim back ji athema chelong chai nong pang reng le te hor ve de ke di a hi pen si hor se plang hi ke di la pena jok ini tum along le non hor ka ve sai selo la posi chelong chai nong pang reng pik nangi chelong chai nong ka pang reng pulote lang da lang dun pen mi nangi han ame thang pachupan nang papi khia nang reng te reng po ka ma bang kali sona bang kali la pen ili tum bap ki phuga selet pen apot read bethe hidi bethe bap ki phuga selet pen apot dowai update ti body hala dowai apo
lang along dun po chai nong chelong tum bap chu po lang along alang jun po thiruk titi body la pot si na itum bap ti phu ke select nang ni lagi do wai pi nang ni la so bap ki phua kam bangke ang lo te tu ma chai nong chelong hak vi bo on wo on ta la ke reng un elu itu ma tha pe me nang ila so lam bang e pen e me thanga mata e prana mata la ke me de ji APHLC hai lo te pilo ke claim prank la nili ka ning ye wa thai hui helu nili claim ji ke adu ya hoi puthang lo tum hin pilo pu adu ya hoi puthang japan ja hoi adu ya hai ke la ke ni tu ke che lang vek po la ke ka ning ye ya kam na velu la bang APHLC e case ke che lang e long ri ke che lai ke cha ka che rai ji puthang det lo le adu ya hoi le che lang le det ji lang ma sarna le pinis lo chok det lo sta hala na le la so prang कैसे तुम नाली पान जितु नाली नोटिफिकेशन फाइल के कैंसिल नहीं कुछ कुछ नाली का तुम हम पिला लंबा भी alang litung chuning rilo bang sarkar tum project det lo bang returning officer project det lo bang damn care hai returning officer nili phana pe 5 minute isita nang ni pini sir candidate ba hini do kok bolam the tha sablam klar pi ma bang hini ka lidet le alang li ke la ke dummy candidate nili tum nili pine chaplang det na phala nili nomination papers adi athe non hoite ni tu khai kache roya kam se claim kan di bang ban se kache dan ke di bang khai ban si hala tum un ange ni lupana pi un energy ke claim ji ke la ma si ni tum APHLC pe nge dovek nei pu si alang li phan ni tum papi pi dun den alang li ke chi withdraw that po नाली तो सारा था आता प्रयास नंद ला सब कुछ दो मसा do bon hala tum ta la si bang kre ke thom to kok lo ke la so pata नाली कर बेंगलो आरा फान को पे मैसेज लो सर पीजी ला नन जितो नन फान नाली अगेंस्ट का सॉन्ग कैसे तुम फान ना हे पता नाली पिलो पुई la ke nili ningjeng tum te lo ka ningje ji ta ne de che bhar jak cho ta lam lo bang ka ningje ye tum do lo rat thur pak lo ke en ke se pe do tu et dia phan rat atom phan inglong rat atom phan than vek nang ji osomia atom phan adivasi atom phan than vek pa pe claim vek nang ji la pen APHLC atom phan an ke CC committee atom la pen PS committee atom phan na choning ri lo alang li tum ta thur pak nang pola so kam ke claim ji ke athema ron ke dan pule hile ve pule ko pusi ke ka hai ujila ma etum vote hello hile lo ke ante a hile ve pulo te la ke ron ta hai uti lo la ke kache teng men lo ka hai ne de ji non ho ke la pot si choning ri lo ko kache teng pule lo te la ta la ke violence se plan to de le pogante in sam jin ben se claim nang ye pot la vote ki pilong ve ye phan ka do ve ka claim pro nang inon autonomous state to ke la ke long ve ye phan ke la thue ni to ke claim ve po da kar biang long akaprek di mahasaw akaprek tami la to ke alang litum akaprek sinangi ponda akaprek tami alang litu zata la pen aku hala mo pen kipu ponchat hadak bikok lo pahadi dakta nang biji phansi nelitum ka chinia tengke DC office dak bibe ha birla long sige pon la DC office ke la ke jila porishad sige biji pu ponchat office sige biji pu la ke arlo pen itu ke chini dun ke la so pape claim long le dak nang chi jila porishad ponchat ke dak pape wan long le dak nang gi athema jila porishad ponchat ke wan lo pulote la ke constitution article 243M la pen jet si la ke karkan lo la pen ponchat a law section 1 1994 and inkan ka selam a ponchat a law section 1 si la ke karkan lo la pen ilitum a culture ilitum ateng ajutang an ka pivir kia phansi la ke claim lo la posi ponchat ke la ke chia tum a ponchat abang ke pedulong ledet nangi ilitum hala article 243 D along ke top ilitum tribal atum a ponchat la ke kuki ke tulsung waisa pulo rengwa ke injeng tirupanyo songsat wen pulo la pen ke reng ma dung injeng tirupanyo songsat wen pulo kuki tumge tulsung waisa pulo la pen dimasa tunge raji nai sokho pulo la pen khasia tunge dorbar snong pulo la pen garo tum aking nok ma pulo
siama tum mukpom jauhuban pulo halasi donangi lake constitution along ke tok du lake ni tum claim vek pu election hai lote